Libre ka no, mang. Libre ka no, Lola. Kaya lang, kaya lang adadwa kadwam, sudag bayad da. Mesa lang eh. Pangalan da bayad. Sika. Ako pa yung araw kita. Problema. At yung tugot mo ko, tanong. Adda mang. Nakabayad ka. Libre ka kano ko na ni Dr. Alvin. Libre. Awang bayada. Kaya lang nagitugot kami ti dwa kadwam. Ay, suda, duwag bayad da dwa. Pangalan da. Ibawas tayo, sweldo da na. Nya. Ala, tagtagainip ni Lola. Umatang ka natin dyan, Menggog, sasawag may mesa. Kitain nyo ha, agrega. Okay. Allah. Ano? Wen, gumatang ka dyan, Menggo. Gumatang ka dyan, Menggo. Kuma. Oo, apay ka dyan, Menggo. Naimas. Oo. Nabayagdak na karaman. Baka aginaw kami, baka masigog ka. Ang bito sawa. Okay. Apay, masawal mo asawa, tapos nagsigog ka, awan na. Oh, Lola, tatagit hanga Sabado, Domingo, Alleluia. Alleluia. Oh. Sabado. No, kantayin mo rin din ha. Nagungaret. Yak mo tamo na tayo. Ni Apo dita. Ni Juliana, nagunga rin, ni Juliana. Nagunga rin ni Apo tayo nga. Jesus ko na, idiubing kami. Sige. Kaya ito ma. Yun tayo, nagpapanganin. Tarara. Nagunga rin. Pigsa am a. Nagungaret. Ni Apo ka, Jesus. Kata ba? Nalipatak. Awan. Oh, Jesus ko, Dambe. panana. Apay awan mit ampo ko. Kasi ado titurog mo, mang. Kabali, basta amom lang timangan, may tlata. Mangga ko na. May titurog mo ah. Natapay lang ako. Madi, wari dirabi, kitain ka, maturog ka. May kakadi. Uwi na. Ay, Oo. ay saan? May kakadi. Uwin. Kinita ta ka, maturog ka, timalaw akon. Oo. Yun gumatak tin dyan, Menggo, kung kunamit. Kung makapangpanak din dyan. Oo, suga. Ita, hanga darim dito eh. Makapangpanganak mo talaga dyan. Oo. Ito no, makaawid ka ah. Siyempre ang ranta. Jenny, nagmula na, agbunga damdaman. Wayne. Yuki Santa ka. Wala yung basta yan. Wayne. May matakta. Kurak lang rin, no, agawid kan. Agawid kang pumain. Madim ka no, paimit kaya. Ito yung nakpelang, kunam ka no, mit. Hindi kalman kumapain ako, agawid ka. Kit kunam ka no, mit kaya na. Madi, ito yung nakpelang, kunam ka no, mit. Wayne. Libre ko na ito pa rin. Iso nga rod, iso ta kahit monsata, libre ka no, mit. Isang takayat ko, ta libre. Iso Wayne na, oray siya kapit kahit ko, libre. Trabaho met no. Wayne. Ano, libre na. Wayne na. Gawid ka damdaman. Gawid ka damdaman. When, ilatay kumapay ka. Di kalman kumapay. Damdaman ton, tayo eksakto, dapay mesa nga tudok pay, nalpaskan. Uy, natatutukan. Sige, maturog ka ba lang nga rod? Sige, tayo, mga lanaktin dyan, Menggom. Yung apay ka. Kaya kananak ba dito'y? Anak lang may kita tamat maturog, gamit ka na yung gamit. Tata lang nga nakaturog. Mati ka na. Hindi ka naman, dito yung nakmanin, maturog ka manin. Okay. Dami picture mo ito yun eh, maturog. So, David, video ang ka nga rod eh. Hi fans, kanamit shout out sa mga followers ni Go Farm TV. Maturog ka nga rod din, gawid ta damdaman. Din. Sige.